kado ma Fransi ni pen la pen bang ke non bang ke di fast round or ni vote counting hedi la pen fast round long bang non ki dam bom la bang ke leading lang de sta la bang fast round long ke dam bom chin thong ke den si long bang BJP tum 3117 vote pen hedi la tum pa frang bom lang la pen bang INC tum 1700 vote pen hedi la tum da dun bom lang la pen bang ke EPSLC tum 431 la pen IND 212 la pen bang ke amri constituency long bang hedi BJP tum 3134 vote pen di pa frang bom lang la pen ke INC 680 ADF la tum da 2423 vote pen dun bom lang la pen ke APSLC 103 vote wer hadak bang di an labang ke di leading bom lang desta ni thumang than lo de labang ke lapen bang ke lumba jong long bang ke BJP tum 4125 vote pen di pa frang pikana la tum di lapen ke Congress tum 381 vote SDC 280 vote IND duita domat di ekta bang 36 ekta bang 2063 vote lapen bang ke EPSLC tum 1609 vote pen di dun bom la lapen bang non bang ke lang hin long bang ke BJP tum 4607 vote pen hedi dam bom lang la pen bang ke CPIML tum 120 vote la pen INC tum 1471 la pen bang ke korkan thilong bang hedi BJP tum 1794 la pen bang Congress tum bang 730 la pen bang ke APSLC tum 1936 vote la tum bang hedi la pen ke ASDC tum 268 vote la pen ke rejected vote hedi hada bang ke dopi total rejected vote lok sidi 211 vote ko hada hedi ke bala rejected hala ke thengdu ne chokchi tume la pen bang hedi so chenglong bang ke BJP tum total vote 2497 vote lo hada bang ke di la pen bang ke INC bang ke 486 vote la pen APSLC tum 1088 vote hadak bang di lapen ke SDC tum 2129 lapen ke IND tum 55 vote lapen ke rejected vote hadak di 109 vote hadak di 109 vote hadak di rejected vote hai lapen deten bang ke pholuni lo bang ke di hadak bang ke EPSLC tum si dam thorangan ko di EPSLC tum 2159 vote pen hadak pa frang bom lang lapen bang ke BJP tum 2083 vote pen hedi tum dun bom lang la tum hedi la pen by Congress tum bang 1344 man 1346 vote pen hedi dun bom lang la pen bang ke ASDC tum 305 pen hedi dun bom lang la pen bang ke CPIML tum 59 vote la pen IND tum 273 vote pen tum hedi dun bom lang la pen bang ke ni ko bang hedi korkan thilong bang hedi dak chalo BJP tum haidun de thadi la pen bang ke sita leading bom lang de sita tola sinon bang hedi pan sikang tan la pen ni non na update pon subom pola sidi tum channel pan subscribe kram de subscribe nong tum di la pen subscribe ang ta hala bel nutrition ta or theno la pen ni video upload linkedin sem di ang tum no di bel nutrition bang bang ber pola sikang ton non bang hedi next ni nang than spore